Í dag ætlum við að syngja dropalagið og okkur langar rosalega til þess að þið syngja það með okkur og gerir hreyfingar. Svo við erum að hugsa að sýna ykkur fyrst hreyfingarnar. Við byrjum á að gera dropana. Tökum hendina hátt upp og látum dropa þetta. Við erum dropar. Í einu hafi. Við erum laufblöð. Á sama trénu. Tengjumst böndum. Myndum einingu allra á jörð. Stefnum að því saman þú og ég. Allar þjóðir. Sama þjóðin. Mannkynið er ein heild. Tengjumst böndum. Myndum einingu allra á jörð. Stefnum að því saman þú. Hugrekki bláa stráksins. Einu sinni var blár strákur sem bjó í bláu landi. Allt var blátt. Kálfurinn Polly var líka blá. Æ, það lítur að vera eitthvað annað, eitthvað meir en bara blátt. Andvarpaði hann. Og Polly sagði, Bláa strákin dreymdi alla heimsins liti. Einn daginn lagði hann af stað í leiðangur til að finna þá. Og Polly fór með. Blár og Polly fóru með gulri rútu gegnum gult land. Þau fóru með fjólubláum leigubíl gegnum fjólublátt þorp. Þau flugu í appelsínugulri flugvél yfir appelsínugul fjöll. Blár og Polly heimsóttu líka rauða borg þar sem allt var rautt og allir voru rauðir.
Þeir byggu í rauðum húsum og gerðu sömu rauðu hlutina dag eftir dag. Blár hugsaði með sér. Það lítur að vera eitthvað meira til en þetta. Og Polly sagði Þau fundu land þar sem allt var bleikt. Og þau fóru yfir stóra græna hafið. Loksins komuðu að fallegri borg sem var allt öðruvísi en allir aðri staðir sem þau hefðu séð. Húsin voru rauð og bleik og gul. Fólki var grænt og appelsínu gult og fjólublátt og líka mörgum öðrum litum. Göturnar voru brúnar og hvítar, köflóttur og með röndum. Það virtust vera búðir og blöð og matur af öllum hugsanlegum litum. Blái strákurinn var furðu lostinn. Hann fann herbergi til leigu og flutti strax inn. Blár og Polly gengu eftir glöðum, gulbrúnum götum sem voru fullar af litríku fólki sem var að gera litríka hluti. Þau heyrðu dumbrauð hljóð og fundu ólífugræna lykt. Þau skoðuðu fjólubláa safnið og fóru í safír grænu óperuna. Það voru vínrauðar kirkjur, ljósfló fjólubláar moskur og falleg doppótt hof. Blái strákurinn elskaði þessa litríku borg og Polly sagði Það tók blái strákurinn eftir svo litlu skrýtni. Það var ekkert blátt, ekkert neinstaðar. Hann gáði í hverju einustu götu, hann skoðaði hvert einasta skúmaskot. Hann gáði henni hverju einustu byggingu, ekkert blátt, ekki hérna, ekki þarna, ekki neinstaðar. Hann var allt í eins og hræddur við þessa miklu borg. Blár hljó beint inn í herbergið sitt. Hann læsti sjálfa sig inni og borgin úti. Og nú fannst hann vera aðeins öruggari þannig. Hann var öruggur, en honum leiddist. Andvarpaði Polly og Blár byrjaði að ganga fram og aftur í herberginu. Fram og aftur upp og niður frá hægri til vinstri og aftur til baka. Þá fékk hann hugmynd. Bláa hugmynd. Blái strákurinn ýtti bláu hugmyndinni sinni út undir hurðina. Svo samdi hann blátt ljóð og hann ýtti því líka út. Hann söng blátt lag, hann skrifaði bláa bók, hann málaði blátt málverk, allt fyrir litríku borgina. Loksins safnaði blái strákurinn í sig kjarki. Hann opnaði dyrnar og gægðist út. Allstaðar þar sem hann kíkti var svolítið blátt að sjá. Smá blátt hús hér, smá blátt á götuhorni þar, bláar myndir, blá föt, blá tónlist. Það voru blá lauf á trjánum og blá ský á himni og Polly hló bláum hlátri. Hvernig ætli blár hlátur hljómi? Nei, ekki svona. Nei, þetta er aldrei skrítið, ég þarf að æfa mig. Blái andaði að sér öllum litum borgarinnar, einum af öðrum. Þeir uxu inn í honum. Bleikur og rauður og fjólublár og grænn
og appelsínugulur og hvítur og svartur og gulur. Hann var ekki bara blár lengur. Hann var með alla heimsins liti og Polly líka. Og blár var hamingjusamur. Hann vissi að hvert sem hann færi í heiminum, sama hversu langt hann ferðaðist, myndi hann alltaf vera með stóra bláa hjartað sitt. Og Polly líka. Er þið tilbúin að baula með mér? 1, 2 og... Köttur út í mýri, settu bás í stýri, úti er litríkt ævintýri.